Ikadua a kadsukur tanu sa Allah, mapakay a edtalun sa gadtatagitu sa aden kanu kamal tanu saguna i malu pedtitip. Kagina di bu pila-pila i kamal na amengka mauma i anniversary na dalpa na ya nin pegkuan na artista a gamulkan na Allahu Ta'ala. Madakel i kamal. Amengka mauma i anniversary na dalpa. Entu na ya nin penggastuan kanu tamuk nin na langun a supak kanu agama. Ka aden kamal tanu amengka mauma i anniversary na dalpa na ya pegkuan na pamilin i babay a papegkarun. Ka endaw i mapia i kinagkarun nin, pepremyuan na kamal intu ba a manga babay. Taman sa maya pembedtuan sian sa maya nia ba i manga mutia. Antu ba a mutia na naraka ka saben-sabenal na mulkan silan nu Allah. Allahu Akbar. Amengka maitu ba i ka-anniversary kanu dalpa. Na aden antu a di bun makapagayun su migkataw enggu su manga kamal. Kagina su pendakwa na ya nin ipendakwa na kasapeng u babay sa aurat. Na panun i kagaga nu manga taw a pendakwa sa kapasapeng sa babay sa aurat, amengka di temabang su kamal, ya pan mauli na aden antu na su kamal na ya nin papremyuan i babay a pegkaraw, panun i kagaga na ulama mapedtendung sa babay, sa da madelag i kamal a matun tanu a premyuan i babay a pedtendung, ya pan mauli na ya madakel kanu manga kamal tanu, tabia maka-10 tabia, na ya papremyuan na entain i babay a inigkarun nin den su lawas nin. Bali saguna na pagan-paganayan pun i nia na atenan ku a anniversary a nakapat ka magabi den. Sa ya bu pedsinan tanu na kapembatia kanu Qur'an. Ugaid na su manga kamal a nagitung sa nia ba, insya Allah, di nu belidu sa ginawa i tamuk, ka insya Allah, langun a tamuk idiniposito nu lu sa gay a mauli, kena tanu mauget sa dunya, mauli tanu bun tanan sa hadapan sa Allah, ari di pan ka aden den nakadeposito nu kanu kapagkauma tanu lu sa gay a mauli. Allahu Akbar. Okay, sa sekanu a manga kontista na, kagina ginua nu kay nimbay taku. Pia-pia kanu a. Pia-pia ninu i niyat. Sa dikena ya nu kahanda i kapagkontes i sabap bu sa premium. Premium anan, kapembatia nu anan na para bu inan sa mahuruf su huruf. Ugaid na sakali kapambalasan nu Allahu Ta'ala na amengka ikhlas su kapembatia nengka sa kanu Qur'an. Ka entu ba madakel i hadis rawahu Tabarani. رب قارئ القرآن والقرآن يلعنه. Ngin den na kadakel a taw a pembatia sa Qur'an na su Qur'an na pedsinta nin sa kamulkan su taw a pembatia sa kanu Qur'an. Katawan nu ngin i taman a kapia na nia ba i Qur'an a pembatian. Nia ba i mapia ba na kapembatia sa Qur'an a gagaw na bibiag pa i papembatia. Ka amengka sakali ka mapabatia na minatay den su pembatian, na di den ustu a pembatian sa Qur'an a. Ngin i sabap nin? U di bun makikineg sa Qur'an sa bibiag pan, di ka den pembatiai sa Qur'an u minatay, ka endu nin pan i ba mamantag ka mipepedeng den apia su pakailay na di bun mamamantag. Ilay nu a. Ngin i taman pan, nia den ba i katalu sa Jambi a. Katalu den ba nia ba. Pejuren dari mai ka. Mai. Ilay nu ba i kapia na Qur'an. Satiman san i idtalu ku sa lekanu ka ayat a Qur'an na 6,200 ka ayat. Ugaid na langun a nia ba na limu den na pairu bu guna sia ba enggan sa Qur'an a makabatia. Ugaid a ya madakel sia ba na enggan sa bulantoy na katawan nin temutel i ngin i pembuat. Katawan nu, Islam na iganat sa lu pan sa tian na ina nengka na ibamandu ren su agama. Taman sa amaingka lemiu ren su wata na ya pagan-paganay na tawagan sekanin sa bang. Enduken? Kagina bagagaw san ba su setan sa ngin i pagan-paganay a makarung kanu wata a ginemaw. Tu ba endaw i kagemaw na wata, bangi ka, ka apia nakaliu sa dunya na ya paganay makineg nin na Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kagina ba magagaw i setan, setan a pararayutan. Na delikado namba i makarung sa wata. Karena entu gasu ya pararayutan, kagina ya nakarung na pararayutan. Aden menem san ba setan a pararayutan. Sudah tahu ni mato. Aden menem san ba setan a pabubuyang. Delikado. Na da problema santu upama kanu nananta. Ka nia pun su manga taw a migkakataw sa agama, a lu nengka ba katawan magumbaya su galebekan a da makatidtu. Na ya ku mapangeni sa langun tanu sia pekineg u pia-pia. Unutan tanu pia-pia. Enduken? Langun a malegen pembitialan na agama. Katawan nu i taman a kalegen a pembitialan i agama, sanden sa kadakel na edtalu nami enggu kadakel na sugat a bitiala nami, na amaingka di kemuinta na kakalipungetan kami nian ka ya nian talima na bagataken sia. Tanudi nu ka kena ibangatak i nia. Kaumana bu ka ya nu niat a ibangatak, manga ustad, i kapedtalu sa bantang, na nia den ba i malupan-lupan a taw, pangataken nin i katawan nin i sekanin a da gagaga nin. Ugaid a nia bu kami na pedtapuas ka sa dusa, kauma tanu sa gay a mauli. Kaumana bu ka kena entu ba i pegkuinta nami na makatapuas ka sa dusa, kauma sa gay a mauli, na malegen a penggulan i aden antu na di nengka katawan u entain i temipu sa leka, ya masela na matag kami pedtalu sa bantang, na da man sukay nami sa kapedtalu nami, ka ya nami bu sukay na uman sa ulan na kalipungetan kami. Nia bu sia kami ibag-explain bu, kagina di ta mambu kapalu, aden menem antu a di bun pakatidtu su kamal, kagina aden bu mambu ustad a di bun pembantangan. Paita ba na. Paita. Sudah tahu ni mato sa nia ganggula. Na, ilay nu ba i kapia na Quran. Ngin i pinakamalendu sa langun i ayat nin sa Quran, Suratul Baqarah. Di ta magaga embitiala ka labi 200 ka ayat. Ngin i pinakamababa a sura sa Quran, Suratul Kautsar. Katelu ka ayat. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Di ka ba? Na ngin i pimbitiala ba nan samba sa namba a sura? Ka isa pimbitiala samba na kagkurban. Ikadua pimbitiala kadsambayang sa bukan a raya haji. Namba i fasalli li rabbika wanhar. Ilay nu i kapia na Quran a mu'jizat. Bebit di nu matalu i Quran a kadtalu na manusia. Kanu sambayang sa buka enggu kapedsumbali sa kurban. Uman maka ya kapedsambayang sa buka na ika-10 na Zulhajji. Ya kapedsumbali sa kurban na ika-10 bun kanu Zulhajji ka pasad sambayang kanu buka. Ya nin mana ika-10 kanu Zulhajji. Namba ayat bu na di aku limpusan na uman maka-ayat na ra. Inna a'tainakal kautsar. Ika ba ar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Ika ba? Bilang ka menem i ra u ikapira sa alipan, ka ika-10. Alif, ba, ta, sa, gin. Ha, kha, dal, zal, ra. Di makagaga edtalu sa ya nin pembitialan na ika-10, ya nin kulipun sa na ayat a ika-10. Ikatelu, Bilang u pia timan i kalima a nagamit sa umay sa ka-ayat ka 10 timan bu. Inna a'tainakal kautsar. Bilang u pia timan i huruf na namba a ginamit u Allahu Ta'ala ka 10 timan. Fasalli li rabbika wanhar, 10 timan bun. Inna shani'aka huwal abtar, 10 Allahu Ta'ala kalima a bun sa kanu kadipan. Entain makagaga edtalu sa mamba na entu ba di kapakay pendunga-dungasen i kapembatia sa Qur'an, enggu su kapakikineg sa Qur'an, ka kena ka mamba pedsugub a uman a pait na malis ka, ugaid amaingka su Qur'an i pembatian, da ka bealis, ugaid na takbir ka kanu Allahu Ta'ala. Sia sa lekitanu a timan bu kawani ka. Na layan nin namba mapambulan, busitan anu. Apia Qur'an a nia i legit. Inono ake ni baita ku. Na Qur'an, ilay nu a karen san sa Suratul Ahzab, ika-62 ka ayat. Sa ngin i pidtalu nu Allah, sunnatallahi alladzina khalaw min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Su ukit u Allahu Ta'ala paganay entu ba i ukit nin taman sa kagubay sa dunya. Wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Da den matun a mapamalin su ukit u Allahu Ta'ala sa di makatalus. Ngin namba ukit u Allahu Ta'ala? Ika-isa na kagkaluma. Mabit a tabu may kagkaluma kagina marakel i nia manga babay. Tanudi nu manga babay a, ka di kanu bagetun. Ikadua, tanudi nu a manga babay ka mabaga benal i influence nu sa kanu manga taw. Ka ya taman a kabaga influence a babay na u makagkaluma ku sa balik Islam, na ilay nu i kabaga influence nu babay, ka u mbata na endaw i basa ni ina nin na entu ba i mambasa nu wata, di nin mambasa su basa ni ama nin. Makagaluma ka sa balik Islam, wata nengka ba na edtatagalug den. Kagina lu si ina nin i paganay madrasa. Makagaluma ka sa Ilanu, Ilanu bun i wata na manggubasa, kagina entu ba i paganay basa ni ina nin. Subla i kabaga influence nu manga babay, ka ya taman a kabagel nin i sekanu a manga ka-influence kanu sa tidtu, na aden den a nia manga mama a mamungkun embabay-babay, u di kena kamulkan Allahu Ta'ala. Nia den ba i gadabapan a kablinu. Ha? Bali samaya na nia ku ba ngapan, kagina samaya na amay sa DOH a nia, na pinasawit nin den samaya su manga taw a bagagama. Ugaid a da pun sia su tabang. Sawit a nia. Ka sakali pan mapedtu sa tabang amaingka ipegesian den su agama, nan pan ba kapedtabang sia. Saguna ba nia sawit a pun nia. Pinasawit a pun bu. Di pun matalu i nia tabang. Sakali pan matalu a tabang na amaingka ipegesian den su kapagagama, nan pan ba kapedtabang sia sa tidtu, mana su kinapag-Islam ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ukit u Allahu Ta'ala i kagkaluma. Na ilay nu ba ka entu ba kena pakageter na entu su taga sia na upa na kagkaluma sa GenSan. Kagina ukit den entu u Allahu Ta'ala, lu nin inibetad i bagi nengka. Aden menem san tig nin su taga sia, lu menem makagkaluma. Maya ba sa laki na kena imposible. Asal kena bu senior citizen, makandaya ku. Ka saki inijapa ku sa Allahu Ta'ala, di aku penamatu sa lukes. Makamulka. Ugaid na nia ba i kagkaluma, na ya mapia ba i kinagkaluma nin sia ba a babay na si Khadijah bintu Khuwailid. Su nagkaluma nu Nabi. Katawi nu ngin i taman a kapia na kinagkaluma nin. Si Khadijah na nakagus sa ya nin ngala san ba sa Makkah na Khadijatul Kubra. Pinakamatuyanger a babay, pinakakawasa a babay, pinakamanisan a babay sa kanu entu ba a timpu san sa Makkah. Sabap sa kawasa, manisan, matuyanger, da pakatikalun bangaluma. Ya tabia pagidsan nin bun a kawasa ku manga datu. Ya paganay nagkaluma nu Khadijah na si Abdul Malik bin Nabash. Nakambata silan sa dua kataw a si Hala enggu si Hinda. Minakay menem si Abdul Malik. Nabalu menem si Dex. Ugaid na Khadijatul Kubra, di pegkupas su kanisan. Ya pan mauli su kakawasa nu Khadijah na naumanan su kakawasan, ka guna matay si Abdul Malik bin Nabas, na ya lun nu kakawasan nu kaluma nin na ya nakatabang kanu Khadijah. Na ngin pan ka aden menem pegkiug u mangaluma? Na ya menem nakatundug u mangaluma na si Atik bin Aid bin Abdullah. Kawasa, mangawasa bu menem a mama. Ilay nu kapia nu manga babay a. Nakambata silan sa sakataw a babay a ya nin ngala si Hinda. Minatay menem si Atik. Talibalu. Katawan nu i taman a kakawasa nu Khadijah, ya 500 i manager u kakawasan. Aden sakataw a manager a ya nin ngala na si Maisarah. Sa tig nin, Khadijah, mangilay ta pan sa makanggalebek ka di aku den mbelakay pembilang sa kadakel a kulta nengka. Ilay nu i kagina si Khadijah ya nin galebekan na di mapia i ginawa nin kagabian a di makagastu sekanin sa kanu tamuk. Sia sa lekita malidu i ginawa nin nakagastu. Katinda na sama. Katawan nu i kagastu sa emban imbalingan nu Allahu Ta'ala. Ngin i sabap nin? Walay na amaingka da mutar na da manik. Ugaid entu pan ka aden manik, tanudi ka. Entu pan ka aden lemutar, tanudi ka, ka amaingka aden manik na aden itig. Mas madakel pan entu i linemutar. Na ya nadtalu ni Maisarah, tig nin, pangilay ka ku ba Khadijah sa makabilang sa kulta. Na tig i Khadijah, aden katawan ka Maisarah. Aden anan, tig nin Khadijah, bagapelay a mama ugaid di ku ged kilala, ya nin ngala si Muhammad. Si Mads, si Mads. Mapia pan a ba i ngala Muhammad ka ngala na Nabi. Era saguna aden a nia pindatan i ngala ba nia Muhammad. Si Mads. Kami ngala na Muhammad, su pesisir kan tu ba si Muhammad. Pindatan i ngala na Nabi. Benar-benar. Ente ngala na Muhammad. Na ngin i pidtalu ni Khadijah? Tig i Maisarah, pekaren si Muhammad, ugaid na magan tu a, ndagan ku tig nin lu sa Syria, ka di ta babaya pakapeten sa kulta, ka sipatan ta muna. Ngin i kasaligan atawa ka dili. Amaingka tig nin ka makandagan kanu den Maisarah na makauli ka sia na seka i panudtul nengka sa laki, ngin i kasipat nengka ki Muhammad. Pakaiganan ta tudtul na nakandagang man silan. Ka nia ba i paganay pantialian nu Nabi pan na kandagang-dagang. Na pakaiganan ta su tudtul na nakauma man si Maisarah. Tig i Khadijah, Maisarah, ngin i kailay nengka ki Muhammad? Tig nin Khadijah, aden nailay ku ki Muhammad a di magaga nu ped a manga mama. Tig nin ngin? Belakaw kami, tig nin, sa kapedsung nami na ya nu manga taw bigi-bigi sa ating den ka mayaw mana silan pebpaigu sa ating. Ugaid tig nin a sekami ki Muhammad, pakatalikubung aku, ka gatenggaw aku, ka apia endaw i pebpawang na bagatagen ka nagabung. Napaling su manggiginawa nu Khadijah. Satiman pan i nakineg nin na napaling den. Bagatuan a ka in love. Bayur ni. Tig nin ngin pan? Aba, masusay i babay amaingka ma-in love. Apia su bayu ga-in love. Mapasang pamunan ba sa malini bayu, ka ya nin tiran na kanakan. Na ngin i nanggula? Tig i Maisara, ikadua Khadijah a nailay ku ki Muhammad na guna ki tig nin pedtindeg na endaw pawang su senang na lu ba pawang su alung-alung i Muhammad ka sulangen nin su senang. Na makanggemen-gemen su Khadijah. Ikatelu tig nin Khadijah a nailay ku, guna ki tig nin baguli, pidtaluan ku sa Muhammad, demegkatapang kagkayugat i unta. Mimbaba tig nin si Muhammad, taman a umul ku tig nin Khadijah, na entu pan a nailay ku entu ba a kayu a pidpawangan pan ni Muhammad, ka lu ba nemilung sekanin. Na ya pakagaip Khadijah, guna bagukit su manga matua a manga ulama, ulama santu ba a timpu, ka nakalengag silan sa Zabur, na nakapun i 8 kataw manga ulama, ka nagtulikan nilan si Muhammad a pedsinung, sa ya nilan nadtalu, ibet kanu Allahu Ta'ala, da pakasinung sa namba a kayu, ya tabia embaluy a nabi i namba a mama. Na ngin i nadtalu ni Khadijah? Tig i Maisara, nangku i sukenin nanggu enggan ku pan sa bonus. Da pan parigay. Ugaid a di den ba makatulug. Ay, ay, ay. Maparigay den ba. Ya nin pinggula na linemu kanu wata magali nin a si Waraqah. Pinamanudtul i Khadijah den ba i nadtudtul i Maisarah. Guna mapasad mamanudtul i Khadijah su tudtulan ni Maisarah lu kani Waraqah a wata magali nin. Na ya nadtalu ni Waraqah, tig nin, Allahu Akbar, Khadijah, amaingka benal a tudtulan ni Maisarah i namba na kena mawatan a manggula i namba si Muhammad den ba nan i mauli a nabi a sugu nu Allahu Ta'ala. Nakauli si Khadijah sa di nin penggeramen su kapelakaw nin sa apia da ginawa. Katawan guna su di den makakan. Di den gaid tugen, ka nia den ba na in love den ba. Ya nin pinggula sinemamba sa Baitallah. Kinauma ni Khadijah samba na aden manga alalay nin a manga bai. Manga babay bun i alalay nin. Saguna nia, aden antu a su babay ya nin pan alalay bakla, busita bakla. Aden jaman antu a bakla, padtawbat wa. Kauli tawbat i salvation. Pwede aku nu sumenditi. Katawan nu manga bakla, pamakaaden san. Nia ba i kabelinug a. Gaya kita kay. Katawan nu, apia ngin den i kambabay-babay nu na sangka bu mataman sa mulka na Allah, ka di kanu man maumbal a babay, di kanu embata. Ka panun i kambata na pedtatambitin i matris. Baso. Asal di ku bu pedtula-tulan kayu kigil. Katawan nu. Ya pinggula ni Khadijah samba na pedtawaf sa baguliang sekanin. Kaya nu ba, baguliang. Sa ngin a na initawaf nin. Kawasa mangawasa a babay. Manisan a benal a babay. Matulanged a benal a babay. Ka entu ba i amar a katulanged nin na apia ngin den i kapegkalini nin kani Muhammad, tinamawaf sa Baitallah sa baguliang. Sa ya nin dua kanu kapedtawaf nin, hu Kadenan ku, amaingka nabi si Muhammad, na di ka madia tagpagimatay, ya tabia magkaluma ku pan sekanin. Ino ba? Ya nin mana sekanu a manga babay, umalini kaw i tahajjud. Hu Kadenan ku, u makagkapia namba a mama na inggen ka sa laki. Di ka ya enggula i dua ku den bagimasara. Ku na in love i babay, tig mapakay makuwa i number nengka. Kini ka kuya na kena manumber ku i inggay ku ka sakit. Na guna man ped makapasad temawaf su Khadijah, minuli lu kanu walay nin. Guna makauli lu sa walay nin magabi na da nin katidapan i na nakasalidep sa nakatulug sekanin. Sakali nakagedam na pedsebang den su sena. Guna mana pedsebang i sena, nakagedam, ya nin kinagedam na nakalesing sekanin sa kinaulian nin. Linemu kanu bapa nin, antu ba i ama ni Waraqa a ulama santu ba a timpu, ka kaped sekanin a nakalengag sa Zabur. Ya nadtalu nu bapa nin a si Naufal, Khadijah, ngin nengka bagulian ka? Tig nin, bapa, tarjum ka kumbay taginapen ku nia kagina magabi. Ka amengka di nengka biatanan tamarjum, na endu ka sangka mebper maawa su kakawasan ku. Endu ka sangka mebper matutung su kakawasan ku. Ka pidtaginep ku, tig nin, kagina magabi i nalupug, tig nin, su senang, na lu nauyug kanu atag u ali ku, na da den katung ku, tig nin, a malibuteng, ka gasilu ku nu kasigay nu ludep u ali ku, na tarjum ka kun bapa, aden antu na mebper matutung den su kakawasan ku. Nakatindeg si Naufal, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Khadijah, amengka benal i namba a taginapen nengka, na di ka matag matay, ya tabia kaiganan pan a Nabi i namba ludep a walay nengka. Ilay nu ba i kapia nin, antu babay. Kena mana saguna babay pendor, pakadtalu ka bagatu. Benar-benar, ijay nu ba i manga babay ba na pegalini. Bay, nan bay maggaluman ka. Mamag-English ko ngati, not sure. Na u dikena kagamulka na Allah, panun antu kagatikan ka papangembil i lawas nengka sa mama, da sigurado. Katawan ka na. Uya nu bu kapegalini a i da bun siguro. Ha. Siya ka. Siya ka. Sigurado. Sigurado. Tu ba i ikaisa a ukit u Allahu Ta'ala. Kagaluma. Na da den a makabinu. Ikadua a ukit u Allah, paganay entu ba i ukit nin taman sa kabangkit sa dunya na qaddarallahul maut. Inukul u Allahu Ta'ala i kapatay. Na da den a makaangga sa di ka matay. Apia ngin den i kakawasa nengka, apia ngin den i kabagel nengka, apia ngin i kamiskin nengka, tanuri ka, ka mauma su uras nengka na da pakiran sa leka ya tabia matay ka. Apia ngin i kakawasa nengka, kagina upama bu ka maya si malakal maut ka gasisipan. Ay, na nakarugian ka i manga miskinan. Kari ba matay kawasa, ka tig i malakal maut, pila ka milyun, extend ka sa 1000. Nakarugian ka iren. Ka da makapanisipay. Bali namba na indawan sa pantay ba namba i kapembabalilan nu Allah. Sa da pidtalu a kawasa, da pidtalu a miskinan, amengka mauma su kapatay, apia ngin pan na ipakua nu Allahu Ta'ala. Aden bu man sia ba manga taw a maug gabintangan i umul nin. Pegkiug a mauget-uget i gay nengka sa dunya, aden a kapamandu nu Nabi. Ikaisa, tig u Nabi, na kapanadaka. Asal kapanadaka man mausu. Amengka ya bu menem kapanadaka i pedsambayang sa minatay. Na di magkapakay pedsadakan su taw pedsambayang sa minatay. Dikena sia pedtusan i taw a inikalimu nu Allah sa madakel i sinamambayang. Benal su hadis. Ugaid a ilain su sinamambayang. Ka amengka su sinamambayang ka bangimbenal sa Allah, na entu ba a taw sinambayangan na saben-sabenal inikalimu nu Allah, sabap sa madakel i sinamambayang. Ugaid na amengka ya kinatarakel a sinamambayang i sabap sa tig nin aden sadaka. Astagfirullah. Ka di magkapakay pedsadakan i pedsambayang sa minatay, tanuri nu den. Antu ba saki matay a, ipanutuma ku sa manga kaluma ku. Ya ku kapedtalu sa manga, di ka aden pun temumpuk. Katawan nu, ngin taman i nia ba i kapag-istrikto sa tamuk a minatay. Upama ka kawasa aku, minatay. Apia nia ba i banggala ku na di kapakay ibagenggay kanu linemigu sa laki. Apia su pantalon ku na di kapakay, enduken? Langun a gamit a minatay na kuyug kanu tamuk nin. Na langun a tamuk a minatay da pakawaris lun, ya tabia su manga wata nin. Na sia sa lekita, pimbarbara marupan du pangakan, ya den u na mangenggay nan sa linemigu. Ilay nu ba, di pakatipu. Upama ka saki ka matay a. Bangga ku ba ni ina ka na wata ku a mama. Pantalun ku ni na wata ku a mama. Sandal ku na wata ku a mama. Brief ku ba i kana ina. Di man masuta rin ka. Samantu kun. Na, ilay nu a. Kapatay a, tanurinu. Samaya nia ba i pura nia pakalinu sa ginawa. Aden kana Christian a cemetery. Aden Chinese cemetery. Kana Yanaon, aden den. Kana Christian, aden den. Kana Bangsamoro, aden, aden. Sangka sa Malimbones, ka entu pan ka makarampu ka sa tai, tig ka nia ba i cemetery nian. Nia ba bagakatan ku su manga kamal sa kanu nia a dalpa. Saya ku ibagakat salkanu na tabang kanu sa panun a nia i kapa-Islam sa taw sa taman sa kapatay. Kaumana bu ka aden saguna a kamal, mamasa sa kahektar a lupa, pia-pia nin ka i namba kagina bebengan kanu manga taw manga Muslim. Sa panun i ukit a kapia-pia, ikaisa na pagar ka ba i namba ka endu di madakurak a binatang. Ikadua, pia-pia nin ka sa su kapia-pia a kasuatan nu Allah, sa panun, di ka mapabengi i namba, di ka mapasimbuli kanu manga taw di sambayang, kapiugu, sa ya bu ibebeng samba na manga taw barasambayang. Ngin i sabapin, masela tabang a kamal ba entu ba sa makadsambayang su marakel a taw? Ngin i sabapin, ikaya nian i maya samba pamilya na kalebeng si ama nengka, tanda sa barasambayang, ikaya nian, entu pan ka da makalebeng san si ama nengka na tanda sa kena barasambayang. Ugera mazen pengguna na kamal, amaika su kamal di bu edsambayang. Ka sekanin i pagan-paganay di makalebeng lu ba. Mabantang i torman. Kagina endu di galiru bangantuk i manga kamal tanu. Ha? Na kapatay. Na nan pan ba ka pembuat samba su kapedsendit. Aden samba manga taw a mapia i kaganat nian. Ngin, ikaisa tig u Nabi, hadis Muaz bin Jabal, "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah." Manga taw antu a ya mauli sa guna mataw nin kanu kateka-teka nin i la ilaha illallah, peledepen kun entu ba sa surga. Na aden antu a maya, semidek aku ren tamagu. Paminga matay ku na la ilaha illallah. Tanuri ka untang aw. Kau di nengka katawan pembatia i la ilaha illallah sa mapia i kapengginawa, endu nengka pagke kadsatimam i kapengginawa. Ikadua mapia gaid a kapegkapatay, shahid. Na ngin i pidtalu a shahid a pembunua bu sa kontra? Nia ba i problema tanu menem saguna. Enduken? Sabap sa di tanu ba magenggaya saguna sa lugal. Pendadawaya tanu saguna. Dauna ni Allahu Akbar, tinimbak nin menem, tig a ni Allahu Akbar, sinemuli menem. Makalidu sa ginawa. Aden manga taw a idsandagi ampan. Maya inarasa mi kagina gabi, nakapatay ka sa pat kataw, inunta da nin bu mailay. Guna bagaras nakapatay mambu, ibetad na nakapatay ka sa 10 kataw ren. Apia da nengka mailay. Idsandagi nin i minaras ka kagina gabi a 10 kataw i minatay. U di kena bu, u aden bu tawpik u Allah salka, di nengka ba entu ba matikan gula. Ngin i sabapin, apia 20 kataw pan i minatay nengka kontra na agama, amaika pedsuli ipakadtun i 20 antu a minatay nengka san ku manga sibilian, entain a nagkauga na wano pay, ngin i sabapin, natagu sa itungan nin i pagali nengka bun ba i namba a manga Muslim. Ino ba? Petimbak, milatras menem i baba. Nakapatay kami, nakapatay kami, nakapatay. Na pegkikil den sa maitu sekanin. Guna pedsuli i garung a da nian uyamin ten. Na ngin a result, 100 ka pamilya bu i nakambakwit. Ikadua resulta na ignorante sabap sa di gaduyan su kapangagi. Ikatelu, di den sian semimba sa Allah. Ya pan ikapat, nakambakwit ren sian, tundugen pon mangeni sa zakat. Ino ba? Na makapasad i ba kapenjihad. Nia ba i problema tau. Na ilay nu ba i kapenjihad saguna ka endaw i sibilyan na uman ba seminggu. Ipapembinasan. Di ta pegkatugtaw ka matutu saki nia pamun i timbak kami murtad. Masuk. Nia ba i kapia na kadtalu ba sa bantang, katawan nu dikena mana kulta, kena mana kamu. U kamal i aren sa leka makapagiskul ta ka. U kulta i aren sa leka makapagiskul ta ka. Ugaid a edtalu ka sa bantang da iskul nengka. Kagina apia iskul nengka tindia kumunut ka malagita. Ugaid a ya nin bu kapia na inideclare u Allah, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb." Ipendeclare nin entain i malipunget sa namba saki kontra nin. Na saguna marakel i kalinget saki, magidsan i kamal, na ya nin. Babay. Babay, malipunget u mambitiala. Misan da pegabaktu ya saguna. Kapatay a. Sia tau sa kapatay. Nia man i problema sa lekita saguna. Moro versus Moro. Apia endaw tau na nia kami pamakagikinega, Moro sa Moro i pembubunu. Pembunun, Allahu Akbar. Pembunu, Allahu Akbar. Ya ba? Na panun i ganggu ito? Nia ba i ilay nu kabatia sa Qur'an, dikena lu padtamanan sa kabatia, ugaid na tuntayan sa mapia i maana na Qur'an. Ngin i sabap nin? Sekitanu saguna manga ustadz, mapasang i nanggula tanu saguna, ka nia ba i kapegkaupak a marakel a tau sabap sa kinaupak u manga ustadz saguna. Aren ustadz a MNLF. Aren ustadz a MILF. Aren ustadz a Freedom. Aren ustadz a ISIS. Pat ka grupu, penggamitanen sa dalil sa Qur'an. Ugaid a dikena ya ipapedsugat i kontra, ka ya ipaprani. Na ngin i nanggula tau, marakel a tau, mendokir munut. Ita ba? Ka entu ya ayat, entu ya ayat, entu ya ayat, entu ya hadis. Nia bu ba i grupu nu ustadz saguna, adi. Arpa ni kalima. Ngin, Ustadz Patrol. Tenia ba Ustadz Patrol, pakauma bunu ra pegandul ya pera imbaita. Di pamun mamuli, uri makakan i busita. Di Ustadz Patrol. Paita na. Na ngin i kanu saguna grupu na ustadz? Mashayikhul Hujjaj. Manga sheikh a nia sa kapegkagi. 100 a sheikh a mapia u aren dua kataw pakasuka. Enduken? Idiay nu i langun a namegkagi, bapa, babu, ina, ama, nakasumbali ka sa dam? Tig nin da. Nakanggay ka? Uway, minanggay ku 8,000. Endaw ka minanggay? Lu ki sheikh. Na ngintu ka da sumbalian i sheikh? Kagina migkewag su uyut i sheikh. Pai, taw na. Atawa di tor kaguguja guna i ganggu atawa. Ate nantor na matutuar malipunget saki. Kapatay. Na apia nia ba i kabebeng a di gaid pakasugat man. Endaw i kapebpaya na taw ba nia, itagu nengka sa ginawa, pakadsendit den samba su taw. Linabit u Allahu Ta'ala sa Suratul Munafiqun, ika-9 ka ayat. Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhkhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Pebpaya sa mana su taw, bagu benda na pamilya, bagu lian. Kagkasakitan sa gailay nian sa kanu taw pebpatay. Upama ka seka a pamilya, kagkasakitan ka, sabap sa kapebpaya nu pagali nengka. Di ka magid i kapegkasakit sa taw anan a pebpaya, enduken? Nadtalu nu Allah, nggastu nu su manga rizki nami salkanu sa unan a di pan pakauma sa di nakatawan salkanu su kapatay. Ngin i sabap nin? Amengka inidingit nengka su tamuk, ka da nengka gastua kanu kasuatan nu Allah, na endaw den i kabaya, ya nin matalu, Kadenan ku, pesek ka pan i umul ku sa apia manga gambu, fa asaddaqa wa akun minas salihin, ka ipanadeka ku den, ka endu aku maaden kanu manga taw a manga mapia a nasuatan nu Allahu Ta'ala. Na pila ginawa dili isundu Allahu Ta'ala, kagina marupan-rupan ka. Di isundu. Kay sabi namba kadsendit nengka. Katawan ka endaw i kakua, endaw i kapatay, da den ngiyawa nengka. Endaw pakabunga i ngiyawa na taw a da pebpatay. Nia pan menem ba. Endaw den i kambuat, kagina kapebpatay na taw ba na enggagayon na di kabugkut i ngiyawa, aden manga malaikat a bagubeyun den. Amengka su taw ka mapia, na ya gagedam namba taw na ikaisa gagilekan sekanin. Ikadua gagedam nin na lidu na ginawa kanu manga pamilya a pengganatan. Ka upama ka seka ka malidu i ginawa nengka sa bagabruda i pedsigil nengka, na di ka magililidu na ginawa na taw a pebpatay a pengganatan nin su pamilya nin. Bagabruda, makaduraka pun. Muli pun, pebpatay di den embalin. Katawan ka endaw i kababa na entu i malaikat a tig u Nabi a pembaba a bamagagayan sia lu kanu ubay nu taw antu a pebpatay. Ya nilan bu ibagerung kagina pedtatanggit silan sa unung. Antu ba unung na lupun sa surga. Wa hunutuhu ka hunutil jannah. Apia su bau nin bu na lu intu ba a bau sa lurpa surga. Su bau nin, tig u Nabi, na ulakun bu na apia 500 lagun pan i kauma nengka lun na kabau nengka den sabap kanu kamut nin. Bagerungen nilan i taw a pebpatay. Alla takhafu wa la tahzanu. Di ka belidu i ginawa nengka enggu da ka pegkagilek. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Pamanudtul, tig u Allahu Ta'ala, salkanin su surga a ipedtatayama ku. Antu den ba i di nin antu kalidu na ginawa enggu di den sekanin kagilekan. Na endaw den i kapatay. Ilebeng menem. Na endaw i kalebeng u embanan, na nan den ba i ikaduwa na nakadsendit menem. Ilay nu ba? Nakadsendit sa kapebpatay, tulu sa lingkab a kubur. Ngin i taman a kadsendit nin? Linabit u Allahu Ta'ala sa Suratul Furqan, ika-27 ka ayat. Ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala? Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'aniz zikri ba'da idh ja'ani, wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Entu ba a gay, tig u Allah, na tebteben nilan sa pangebuten nilan den su lima nilan. Sa ya nilan bu madtalu, mandagin bu Kadenan nami ka ya ku nunutan na su kadtalu nu manga sinugu nengka lu sa dunya. Kadenan ku, nakaduan-duan aku den sabap sa kinatatanggunut ku kani kuana. Ika ba? Kinatatanggunut ku ki kuana. Ngin i maana nin? Pagan-paganay, tig u ulama, na pamili ka i mapakat nengka. Kanu naraka su pebpakatan nengka sa kanaraka ka pan a pebpakat amengka di nengka telenan ebpakat. Ikaduwa, mapakat nengka na mas pamili ka menem i magkaluma nengka. Kanu pakanaraka ka sa pakat nengka, endu ka pan di makanaraka ka kaluma nengka den i pendaruaka. Na saguna tabia maka-10 tabia, da den bamili. Su mama, pinamakay na Islam i mamili, maitu bun su babay. Ya den pagan-paganay bamili na mama ku manga babay na babay a malimu. Saguna na barayagi babay a malimu ka masingit a bun. Apia di nin bu keped a di miyug a tuangan. Ha? Aden menem a manga mama a kinulat. Ya nin ikagilek i kaluma nin kumin sa kanu naraka. Ka ya nin temui mikiyug a kumin u makagkaluma ka ipegkagilek nin i kaluma. Na mulkan ka nu Allah. Ngintu ka ya nengka ikagilek i kaluma nengka su naraka sa kinakiyugan ka, ngintu ka da nengka ikagilek? Aden man nia mama matagagay juga. Di manga tika manga makatinggal pungan si misis. Dutian ku ba. Kakawan nu manga mama pakabubugat u saguna. Ka di bu pila-pila i babay a di miug enduaya. Imbayag nin i kaluma nin, pagkayan nin i kaluma nin u pinanduaya. Ugaid na guna matay su mama, sekanin menem i nanumpuk antu sa aden a kaluma nin. Ya pakeda. Di gaga ku di ka miug umanan, guna su minatay ku seka i nanumpuk antu sa mama kaluma ambun. Dutian ku ba seka. Pakabubugat ku. Pamikay mapakat nengka, pamikay magkaluma nengka, pamikay ikatelu, ngin, pamikay makakamal kanu dalpa nengka. Ino ba, bamin i makakamal sa dalpa. Ya ba minsan ba, kagina da menem matun ta pure den i kaislam nin ka su Nabi bu. Ugaid na su masawat-sawat i kaislam nin. Masawat-sawat. Ngin i aden sa maya masawat-sawat. Kagina amaingka pekinegen ta i bitiala na kamal tabia makasapu tabia na amaingka campaign na tig i mapia bun a di ka kamal, kamal. Ugaid u nakataban na kena den kamal ka kemel. Apia su ka kuanin ku. Da den paida. Na ilay nu ba tabia makasapu tabia langun na kamal tau mauma i election. U aden manga limud a manga tau apia di imbayit na makauma. Bananggit sa peken. Ngin namba tig i politika. Katawan nu i mana na politika, magic. Politika. Ngin i mana nin, nggastu ka, nggastu ka, ka u makatabang ka politika. Bali di mapagapera pa, kapabagulitan. Namba i mana na politika. Uya, di nian bugay pembasen. Ya nian udah me politika. Ko mana kabasen nian politika. Bamin i makakamal sa dalpa, ngin i sabap nin, pinakamabagel man i kamal amaingka ya semugu. Sekami bu nia manga ustad i semugu, da man mantag. Ngin i amala kabagel a kamal, di ta ilen i Quran enggu hadis. Ya ta ilen na saguna. Guna i pedsugu ni Duterte, langun a kalsada linawagan. Apia mapia ged a walay ginubal. U saki bu i sinemugu sa namba, tayake pan muna. Na, ngin i mana na namba, amaingka su kamal den i kaunutan a semugu, da besen di malitia kanu pegkamalan, kagina lu inibetad u Allah salkanin su kagilek u madakel a tau, da ibetad u Allah sia salkami a migkakatau i ikagilek kanu tau, ka umana bu ka binetadan kanu Allah sa ikagilek kanu manga tau, na di kanu man imbayit. Ugaid a nia, di kanu ikagilek, ya pan muna sekami pan i panginggileken. Sa me kulang-kulang i kapengali nengka. Jadi ta kakulangan ka sa walu. Na, da paida. Na ngin a ikatelu a kajenita nia me painga. Ko mato sa gay muli. Pajenggayan sa mana i pakasurga enggu pakanaraka. Ugaid a da pan sa mana sia mamakaurep. Ngin i pakasurga nia, na gapia den a benal i ginawa nin, ka ba manutuy na salkanin, u ngin i taman a kapia na surga i pedtatalema lu. Pagan-pagan samba banutuy na meren samba 70 a bidadari a gagkaluma nengka, Ustad Saripudin. Na. Allahu Akbar. Apia rega betay sia kena sakit. Ha? 70 ba na banutuyn sa laki na sobra i kangapia nin a manga babay. Ka ya taman a kapia nin a babay na uruban atraba. Tu pan a bangkuti nani. Ha. Taman sa kabang, taman sa taman. Na di den bentu ba. Gasla. Di gas, di gembang. Normal, normal. Normal den. Kena mana nia sa dunia. Makambata sa Solo. Nagapu. Apia i sampay tu. Di, kagina katawan nu maabit ku geri nia barang tu ya nu talima me si Ustad a petakurin kenu. Katawan nu dun ka maabit. Tig ku a husky a da pan ini aircon. Ana kabagre ku sama sa babay, tig ku nia, u ba di kabuyur pa manga Kristian sa agama. Ignorante keni sa Bangsamoro. Kay kanga ku mbe guna pageranan sa Hastia, na nagera ku mambu. Sa wata, su wata petundanan, petundanan, repun petundanan, petundanan. Na repun ani pecapipi. Kay kangke guna paguliang. Na tig intu kan kapamainan tig. Guna menem petundug intu i paguliang i kapinatay na kaka. Nia, tig nin manga wata, gu menem paguliang ini, pedjakupuna. Na nageraman. Di ta tig makainek. Paguliang tig ini ali no, abaga binung. Na di ta gagaga, di ta gaturikan. Jadi na paguliang ini atin. Asu da taw na makaguna i na pembungkaya. Nia ku mitalima midatangi sa una danu. Na nia ba, kagina ka ignorante na Bangsamoro. Na kabuati nu bunu kapinasi aku. Bali ni pamakanaraka, pinasenggir na, ya ba nia pakapanaraka na maina su langun nu manga taw manga dewata. Su manga mujrim, su manga zalim, kalimbutan. San masian. Sharibul khamr, su manga taw na adi kakapaginem den sa makayangut a san den ba. Anu rin wa? Ilay nu a. Nia pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Ma'arij. Kagina langun na dusa ba nia. Pagan-pagani kuinta nu tig u Allahu Ta'ala pagalitan nami. Na ngin a tig nu Nabi, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal, ya embitialan su pagalitan kanu Allah, ya pagani embitialan na su sambayang, u nakapas su sambayang, nakapas tanan su zakat, puasa, kinaghaji. Mapasad, Karnan nami, nakapas su sambayang. Tig u Allahu Ta'ala, kuinta nu menem i pagalitan nin sa manusia. Na ngin a tig nu Nabi, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati ad-dima. Ya paganay kuinta na lugu. Ngin a endan ka makapatugay lugu ni perengka. Ino ba? Ngin a endan ka malibak. Ngin a endan ka kapanegkawi. Ngin a endan ka madalimbut. Karnan nami, da nakapas ka nia su taw a mapia sa pagalitan nin sa manusia. Tig u Karnan, kukumu pon i pagalitan nin kanu manga binatang. Na namba may problema. Kaya muna manuk ka pinadsukud ba, Karnan ku, butayan aku sa kapapedsukud ka. Kaya muna pembarbar sa kadusan. Entu pan kapamali nu Allahu Ta'ala su manga binatang a di lugu. Palunupen sian sa naraka. Katawan nu i kapatay nin naraka, kena ba perupanan. Batia sa Suratul Ma'arij, ika-11 ka ayat. Pidtalu nu Allah, yubassarunahum yawaddul mujrim law yaftadi min adhabi yawma'idhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Endaw i kenian kanu naraka, umana bu tig Allah, Muhammad, ka makapiansa sian, sa di den sian makanaraka, na ya pagan-paganay i piansa nian na Karnan ku, ya katutung na su manga wata ku asal na di aku nengka pedtutung. Ikadua i piansa nian tig Allahu Ta'ala su manga kaluma nian. Karnan ku, wata ku, kaluma ku, tutung ka sian asal na di aku nengka pedtutung. Ikatelu i piansa nian tig Allah, wa akhih, su manga suled nian, Karnan ku, kaka ku, ali ku, wata magali ku, libeg ka sian temutung asal na makaligtas aku. Ikapat, wa fasilatihi allati tu'wih, Karnan ku, su manga pagali ku a manga kamal. Yamung ka pon sian temutung asal na di aku nengka pedtutunga. Wa man fil ardi jami'a. Karnan ku, aren kakawasan ku lu sa liwawaw na lupa. Aren manga lupa ku. Kangga ku ba, aren lupa ku. Wa man fil ardi jami'a, aren pon nakadalem sa lupa ku. Ramai di pamantag Allahu Ta'ala namba lupa. Tig nia, kuman guna i titu nin. Aren titulu. Na ya mapia sia ba sa dunya pamakagawa sa titulu, na ya mapia makua nengka tutulu. Na u di nengka makua i tutulu, titulu i makua nengka, apia kena ka. Inilan bangku, busit. Na ngin a resulta? Nangku na ipebiansa ku asal i aku nengka pedtutungan. Kua ka i wata ku, ka i uma ku, pagali ku, su manga kamal, nanggu su kakawasan ku sa liwawaw na lupa, thumma yunjih, asal na di aku nengka pedtutungan. Na ngin i tabia nu Allah? Kalla innaha laza, ya ku inggay sa leka su naraka. Na ngintu Muhammad, ka ibiansa nian su malegen kanu ginawa nian, kagina mapasang su naraka gasandeng ian, ka ya taman a kapasang nin tig u Allah, nazza'atan lishawa, entu ba a naraka, apia su tagebel nin bu na pakanunuren kanu takulab u manga ulu nian. Kagina ka maitu, kapembatia sa Qur'an, masela a simba sa Allahu Ta'ala. Ugaid na su wata a naganatan nu taw a minatay sia sa dunya, na mapakay bun a matia su wata sa Qur'an. Ugaid na ya mabagel i kauma nin lu sa kanu lukes nin na kandua nu wata. Ustad, di aku mataw mag-Arab, Maguindanao ka. Kagina kasabutan bun u wata, ka umana bu ka di kasabutan a Kadenan i Maguindanaon, lumibak tun tamag. Kamera ko mangkasabut ini bidian intu. Ugaid na ipuun nu wata su duamba a lima nin. Su wata tanurin. Ka nia den pinakamapia a wata na malimu sa lukes. Kagina itagu nengka sa ginawa lukes nengka anan na apia ngin i kabagel nin na itagu nengka sa ginawa. Ya katatapan a manggula na su wata i belebeng sa kanu lukes, madelag i lukes i lemebeng kanu wata. Ya tatap a wata den i semigkil sa kanu lukes. Tu ba ba makutan, enduken, apia naupis nengka pan i bias nengka bani sa kasugiur nengka u minatu ka sa lukes nengka na da kasurga nengka. Ikadua, di kadsambayang, di kadzakat, di kapuasa, di kanjihad, di kaghaji, di kamanadeka, gagaga nu Allah sa di ka nin tiuban, ka lu ka nin bu tiuban sa gay a mauli. Ilay nu ba i manga taw a di edsambayang. Ka aden antu ya pamapia i kapegkua ya nin sa manga taw a barasambayang. Kagina gagaga nu Allah sa di nin tiuban ka lu bu tiuban sa gay a mauli. Ugaid tig u Nabi, su kaatu nu wata kanu dua a lukes, di den anggapan nu Allah i gay a mauli, ka sia pan sa dunya tiuban den su wata minatu kanu dua a lukes. Nauzubillah. Katawan nu, aden isa a tudtulan. Wata a mama, ya pedtuganul lun na si ina nin. Ugaid na si ina nin na pisek su bala a mata. Na ya ilin su wata nin lu kanu manga pakat nin. Mauli menem si ina, magalugan menem sekanin sa isigkil nin kanu wata. Kagina katawan tanu a manga wata, ngin taman a limu na lukes ta sa lekita, ya taman a limu na lukes ta sa lekita, na u magaga na lukes bu enggula, i da den mapia a wata sa dunya ka wata nin bu, na entu ba i enggula na lukes ta ba anan. Na katawan nu, ya nanggula nu wata guna su pegkasela i pegkayan nin si ina nin sabap sa pisek i bala a mata nin. Ya nin madtalu ku manga pakat nin na u makauma sia i babay antu a matua pisek i mata nin na ya nu edtalu a da aku sia. Semigkil si ina sa pegken, di nin den mailay su wata nin. Taman sa nia pinggula nu wata na minawa kanu dalpa sa da nin den pagetawi si ina nin. Ya nanggula nu ina, magabi sa malemag na baguliang bu ka di nin katawan endaw nakabawang su wata. Nakagaus sa nakalabi 30 lagun. Taman sa nakagkaluma su mama sa babay a kawasa mangawasa a babay. Taman sa nabantug su mama sa nia den i mama subla su kakawasa. Guna makineg ka nabantug den su mama na pembibitialan den lu kanu dalpa i nia den i kawasa nia a mama. Nakineg u matua a pisek. Tig nin, entain namba pedtalun nu ba anan a mama kawasa, maya si kuana, nia ba, ngin den a kasuerte na lukes a wata a mama i nia ka nakambata sa kawasa, di pedtalu-talu su ina, na gkapia i ginawa nin ka basi nan den ba tig nin su wata ku a nakalabi 30 lagun na da ku den mailay. Ya pinggula nu lukes. Endaw den i kapedsakep u magabi na linemutat sekanin ka malakaw ka belu kanu dalpa nu wata. Ya nin kinagutu kanu mapita na nakauma su matua. Pakadatawa, da makakan, da makatulug, gapia i ginawa nin sabap kanu wata nin a nabadtu. Nakauma ku dalpa, inidsa nin su manga taw. Kilala nu bun i nia ba a mama? Maya apu, nan a mama subla i kakawasan, katawan ami i walay nin. Ya nadtalu nu matua, isigil aku nu pan, tig nin, maya isigil seka ugaid na di kami lemudep ka gkayang kami sa nan a mama. Tig u matua, isigil aku nu. Guna nian pedsapuatan su matua na iniludep nian den lu kanu aru walay nu kawasa. Pinanuntul u matua, endaw i walay, endaw i bengawan nin. Nakapila lemibet su matua kanu kapedtataliu nin kanu bengawan u walay nu wata nin. Guna nin matun, nanutuk sekanin ka pedsalam. Ya nakabuka tun na su wata nu mama, apu nu babay. Ya nin umul na 12 lagun i umul. Guna nin pembukata, ya nin nabukatan i matua a babay a pisek. Nakapalaguy su wata a mama ka natawag nin sa tig nin, ama, aren manginggil ka, tig nin, a nia sa ludep a walay ta. Lemutad su ama nu wata ka tig nin, endaw san? Tig nin, nan sa bengawan. Guna pembukati nu mama, nailay nin sa nakilala nin sa entu ba si ina nin. Katawan nu ngin i pidtalu nin? Ya nin nadtalu, ina, tig nin, ngin nengka da ka pamun matay? Tanudi ka bu, tig nin, ina, ka u aden manggula na wata ku ba nia na maitu ba i pakiadang ku sa leka. Taman sa pinintuan nin su ina nin. Ya bu nadtalu nu ina, tig nin, datu, apia pan, tig nin, di aku nengka den bagilay, na endurugug ka bu, tig nin, su kanut nengka, mandagit su kanut nengka, ka u tagenek i kakineg ku, na di den gkapia i ginawa ku, ya tabia i matayan ku pan su tagenek. Minuli su babay, sa ya nakasambit kanu kapedtatawa na baguliang sa pendua. Sa ya nin dua, hu Kadenan ku, na seka bun den i mataw kanu wata ku. Nakauma su ina kanu dalpa sa isa den a gay. Taman sa di namalu, di den makakan, di den makatulug. Guna su nakalabi sa ulan, na ya pinggula nu datu na tinawag nin su manga escort nin, kandaralekut tanu. Guna sian pagkuda sa unta, nakagus sa nakasagay na nagus u mama su dalpa ni ina nin. Taman sa nailay nin su walay ni ina nin. Linemutad mamagayas su datu, ka linemu kanu walay, nanutuk sa assalamu alaikum, ya nadtalu nu taw nu walay, wa alaikumussalam. Tig u datu, aren ibagidsa ku sa lekanu a taw na walay. Tig nin, ngintu ba? Dikena, tig nin, niagkuan sa nia ba a walay na matua a babay a pisek i baga a mata nin? Maya, uway. Na tig nin, endaw den ba entu ba? Maya, nakatelu gay pon saguna i kinapatay. Na ngintu, tig u datu, da den mun nakapanabun-tabun nin bagu sekanin minatay? Maya, aren inipasulat nin a kadtalu nin a ibagenggay nami sa mama a nia ba i ngala nin a mama. Ya nin nadtalu, saki i namba, saki i tinabuna nin, ka saki man, tig nin, i wata nin ka entu ba, tig nin, i ina. Guna nin pegkuya su sulat na benal su hadis, ridallahi fi ridal walidain. Kalimu nu Allah su manga wata amaingka inikalimu nian su dua a lukes. Wa sakhatillahi fi sakhatil walidain. Na lipungetan nu Allah su manga wata amaingka minatul sian kanu dua a lukes nian. Guna nin pembatia su sulat, malendu a sulat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaika ya ibni al-aziz qurrata ila akhirih. Pedsalamen ku seka a wata ku a mapulu kanu ginawa ku. Tawtaw ka na mata ku, seka, tig nin, i uyag-uyag ku. Ka iganat sa kanut ku, tig nin, na katawan ku i ipegkaya ku nengka sabap kanu kinapisek u baya a mata ku. Datu, tig nin, seka man i pisek. Ugaid na ya nadtalu nu manga tib, bangangamutan, mamasa ku den sa mata, isambi ku mata nengka, Na ya ku pegkagaga i kapamasa ku, apia su kapegkanta na pedtakanta, na ya ku ren nadesisyunan, na ya suaten na su mata ku, ka isambi kanu mata nengka, na namba tig nin na ibangilay nengka na mata ku ba i namba, su inikaya nengka tig nin sa laki, na namba i nadsabapan na napisek aku tig nin sabap bun sa leka. Katawan nu, kakalimu sa lukes taman sa kapatay. Katawan nu, panun i kakalimu sa lukes amaingka minatay. Ka endaw i kapatay na taw a nan, da nasama a kawagib nin sa kanu taw a pinatayan. Ngin bu su manga wata na endua ren silan. Endua su manga wata. Ngin i sabap nin? Su kapendua nu wata kanu dua bala a lima nin. Na ngin i nadtalu nu Nabi, kayan su Allahu Ta'ala kanu wata a nin si ama nin si ina nin, sa sakali pan magedam nu ama enggu su ina, amaingka makapanagup u wata, di pan pakapanagup u wata, na gedam den nu ama enggu su ina u ngin i taman a kapia na dua nu wata ginanatan nian sia sa liwawaw na dunia. Nia ren i mapia sa langun a kapendua. Dikena ya kalimu sa lukes i 7 gay ka. Dikena ya limu sa lukes i 40 gay ka. Dikena ya limu sa lukes i gatusan gay, talikupan, selbun, daili, kagina nan na haram a penggulan. Na amaingka su wata, ka inisegan nin i kinanggula nin santu ba, tanudi nu, ka dikena limu i nakapapet sa kanu lukes, ugaid na dusa, kagina inipayag i apia su pamilia ginanatan nin. Sia kanu agama tanu a agama Islam. Tanudi nu a, ka 7 gay. Umana bu ka pinamakay na Islam i 40 gay, gatusan gay, talikupan, selbun, na sekami ren a manga ustadz i embitiala lun sa pakalipesen, enduken, maya ren a kapegkamiskin na lekami, na umana bu ka pinamakay 7 gay, na apia ren mun su pakasurvive i kagabian na nia a pembudgetan. Ugaid na dikena entu i pamikil nin i pakasurvive. Kaya pamtapia pakasurvive, aren pamunsanin. Ha? Ugaid na ya nin bun pamikilen, na upama ka seka a wata ka ipegkalimu nengka su lukes nengka, bamandu nami sa panun i kakalimu kanu lukes a nakaguntud sia kanu agama tanu a agama Islam. Na ilay nu kabebanga, apia na kabebanga kapegkal ka, di pun ged pakatidtu. Mapia bun i nia ba i belingkaban. Ilay nu ba i kabelingkaba. Endaw i kinalingkaba? Tinakid. Kinemua menem sa lini mumu a lupa ka iniangit antu sa bigubung a minatay. Kinua i ginis ka inipanabek. Ngin a, tig nin, endu di matapaya. Enduken? Haram a di makasangul sa kiblat su taw a inilebeng. Ka umana bu ka su inilebeng ka da makakiblat, wajib a kalutan asal makasangul sekanin sa kiblat. Na upama ka su taw a minatay ka wajib a kalutan asal na makakiblat bu, sekitu pan basi i di wajib i kakiblat nin a pakagaga tanu pamun pedsangul sa kiblat. Ugaid na ilay nu su taw a minatay a. Ka umengka bibiag pan karibu edsambayang, tegebek i buneg a. Endu pan pegkatay nan pegkiblat ka mipepereng i busi ka. Tegebu ni ate. Tegebu ni aken. Na panun i kapegkalut sa lebeng? Upama ka nakalutan den a. Na nia ren i sa maitu su liwawaw nu lupa, na nia ku sa didalem. Na di ka belingkabi. Ugaid na pesui ka. Upama ka nakadidalem aku ren, na pesuan ku lu ba i sabagangkan bu i minatay bu antu i malengan. Enduken intu kabagangkan? Manga dua langaw i karalem. Lu ba bagugen sa kapelita sekanin. Enduken? Kagina upama ka nakamaya ren ba i nambiraya santu i liningkaban a. Enduken? Liningkaban na ya kararakean na matapaya. Ngin i sabap nin? 3 gay na bebag su minatay, pakasumag nin su lawas nin sabap sa kapedsakembut u lalebid. Na endaw ren i kasumag nin u mbantu na malupet menem su iniangit lun sia sa bigubung. Ugaid tig u manga ulama, amengka pinasuan ka lu den ba i nansab, na apia ngin i kalebag nin na di matapaya, kagina nakasangkig ren sekanin dandan sa lupa. Ha? Nasabutan nu ren. Mamba. Apia nia ba i kabligu, da pun ged matulun. Ha? Nakatawan ka ngin i kawajib a minatay sa leka? Ikaisa, taghmidu aina. Pebpepeden ka su taw a minatay. Ha? Na ya pembatian hanan, bismillah wa ala millati Rasulillah. Pababarang ka. Na di ka kemambil sa bibiyag ka tig nengka bismillah wa ala millati Rasulillah. Tabing ka nin tig nin bibiyag ka tu na ina ka kumana ka. Ha? Na mapasad. Beligun. Pinakamapia lemigu sa kanu mama, mabun su bitiala tanu. Pinakamapia lemigu sa mama na su kaluma nin a babay. Su babay i minatay, pinakamapia makaligu lun na su kaluma nin a mama. Ngin i sabap nin? Su kapangambil kanu aurat endu di ren makapayapat. Na upama ka da kaluma nu taw, na ya pinakamapia lemigu na su wata nin. Ha? Tu ba saki panutumak sa kaluma ku. Matay aku tig ku di ku ililay, di aku kaligu. Na tig nin, enduken u papaming ka endu itemun ka sa seka i muna enggu saki? Na tig ku, temu i saki. Saki masama ka seka i muna. Ya nin kalinip sa kaluma ku, ayuna ku i ginawa ku. Makalebeng, katawan nu. Endaw den i kapasad ku nanan kemana, nani, bagunung. Paputusen den a. Pananggiten den sa pedsambayangan u nda ka den bagunut a babay. Ustadz, di ba sa mapakay munut kay manga babay? Di kapakay. Pangagian tor ni sama. Da ka bagunut a babay. Ugaid ayan ka si kaluma nengka da ka bagunut bebeng, ugaid na endaw i kadayung i kaluma nengka pagabdas ka kasambayang i ka si kaluma nengka sambayang a minatay. Enduken, 1000 a sinambayang ki kaluma nengka mapia u aden tinalima nu Allah Ta'ala ba. Ugaid u seka a babay sinambayang lun na da niat nengka a mangingin, ka ikhlas ka seka i nakageran sa masakit antu a kinapitas. Karena mana merdame Allahu Akbar. Na di nu katawan i pembatian. Na aden tu pegkebut-kebut, ya natalima na pedsa ka mambu, na tig pembatian. Kena kaya ni uba na pembatian i tig nin, kagasendaw sekami pun sinemilek. Allahu Akbar. Na aden menem sambayang bu niat a serka. Allahu Akbar. Pila basi? Guna nin mailay marakel guna pedsambayang, tig nin nia pan ba, nia ba kapakagutan a imam pan ka matu tu a malita ku. Di aku nia matu. Allahu Akbar. Pakauma den i pedsa kami pepereng. Maka tidak ikhlas benar. Kada anak kaya. Unar na ibaguyut, nes kani ngatung. Bagian dua pila. Uyan ini 20, tig nin kuriput a bali nia pin. Di kapakay nanan. Di kapakay. Na, mendur nin tu anan bitiala. Ya tu pangeni sa Allahu Ta'ala. Na nia aden pa DOS a nia, pangenin ta sa Allahu Ta'ala, disinggumanan nu Allahu Ta'ala i tutul nu Allahu Ta'ala kanu manga kamal sa kanu nia ba a dingit. Kadua, na su manga membro na Dosria, na pangenin ta sa Allahu Ta'ala, disinggumanan nu Allahu Ta'ala i tutul sa kanu. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ugaid na mas indua tanu i langun a natuntayan tanu na manggula tanu. Allahumma amin. Allahumma amin. Kagina di bu menem pila-pila i pakineg sa indawan a Islam u nakalu sa Davao na lipatanan su Islam. Enduken, nia pan di pakalipat lun i kulang i sabut nin sa agama. Aden bun sa kami a manga ustad, aden antu a papagunuten a kamal lu sa Davao, pembatalun bu si ustad, u ngintu benal ikhlas, aden antu a bagenggang sa babay na pegkiug bun si ustad sa nia penggamit sa babay. Ya nin kinagkapitan na pendua. Kaya na ipandua nu pan si ustad, na kayaya ka ustad, ka aden bun nubay sa ped nengka, me di nu mapandua ka basi da pun makapegu, sia pan sa dunia pinakaya ka ren nu Allahu Ta'ala. Ha? Bali sia ku taman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakinig tanu ba antu si Sagir Salindaw, nakanggay sa Muhadara Islamiyah kanu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anniversary ni Datu Odin Sinsuat Maguindanao. Sia nakatabu sa kanu Quran reading competition kanu regional level, manga contestant. Kagina ka maitu na su kapembatia sa Quran, frequency. Bang, sia sekanin.